Haimena je tingchu mai zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai chitkeu zi 8 kum 2023. Rimai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. North East ge anui hezieme bamme leine Assam, Nagaland, Manipur ge ze tingnit kak tingnai mipui zi ze anui ziemmena kekieme ning kateguakbe ze bam zai chî makbe du bam de lei. Chibe ziegene chunane anui haimena chi ra hangge Zeme Council body herua bambe mai ge tetibe tingkum kum 2022 kum ge bambe samria ze ningnui haimena suage pau gai zai aize tingnit kak ge ze anui ziemmena kekieme tetibe tingkum kum 2022 kum ge penui gu samria ze raukeu gai ni zai riakeu gai ni bam leu se du anui mebam kecham kechambe bam dibe ziegene ziemmena kekieme ze chî chang mak de lei. Kane leu se du chunane Zeme Council bodyme ne herua bambe mai ge tetibe tingkum kum 2022 kum ge bambe ge ze anui haimena tei nsam ze tei ra hangge penui ne samria ze kaikeu gaibe ze aigum de lei. Monday mai du ze hekeu mai, Tuesday mai du ze hegi mai, zai Wednesday mai du ze sum mai zai Thursday mai du ze kedei mai zai Friday mai du ze ri mai zai Saturday mai du ze kam mai zai Sunday mai du ze naimik mai. Aine anui haimena Assam, Nagaland, Manipur ge bamme leine ze teitatew ra hangge penui ne Zeme Council body herua kaheruabe mai ge aize samria ze tewkeu gaibe kau de lei. Kane leu se du eu lei anui ziemmena kekieme mebam kecham kechambe bam di zai meram kelo kelo kecham bam di zai me gu state kecham kecham bam dibe ziegene aize tetibe tingkum kum 2022 kum ge samria ze kaikeu gai bam leu se du ziemmena kekieme ze chî chang mak lau de lei. Zai i ze du aigumbe chî chang mak ze bambibe ziegene anui gu Zeliangrong Heraka Association gu calendar ge raukeu gai bambe ne i du pau tat ze bam de lei zai anui kangpeu azang Awang Riame du tingtie gu samria kaikeu gaibe lui gene pa ze du pau tat ze bam la lu gu de lei. Kane leu se du chunane anui Zeme Council bau ne tetibe tingkum kum 2022 kum ge aize penui ne samria ze kaikeu gai zai anui haimena hangge Assam, Nagaland, Manipur ge bam ze bam leu se du pe gu state cham ze zai meram kelo cham ze bam leu se du anui hezieme ne kat kam lei be ziegene penui ne aize samria ze kaikeu gaibe lui gene anui mâ keda kedabe teicham ta di ze ai lui gene teitat ze bam ra hangge ningnui haimena suage chî chang gai de lei. Zai chirun mak ze aize samria ze tewkeu gaibe ze ziemmena kekieme ze chî mak ze bambibe ziegene ningnui haimena suage ziemmena kekieme chî chang le ra hanggene video du ze share tew kam gai ra hangge du kiam gai de lei zai anui haimena chunane teicham ta di ze aibe lui gene teitat ze bam ra hangge ningnui haimena suage chitau gai zai kiam gai de lei. Ndamai ge Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi ASEAN Summit meeting tew ra hanggene Indonesia tebei ze tewtat de lei ze sa lei. Zai chige pa tebei tewtat kai dezaine chige pesuitewme zai membersme ram ze penui gu kedei ge du UPI launch tew ra hangge du pa mpau dau dui lei ze sa zai chirun mak ze Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi ne pa tebei tew rabe suage sa ze chunage anui ram de India kedei ge pe gu state kecham kechambe bam ge political serune mak ze anui gume civilian zai publicme ramme du India benai Bharat lam ge ze ziemmena kekieme ne samsa zai comment tew ze bambe ze tew selau ze du pa ne kiam gai zai chirun mak ze G20 Summit hangge du tew keda kedau sam ramme ze sa mak leune i lei ze Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi ne haimena ze kiam gai lu ze pa tebei ze tewtat di de lei ze sa lei. North East Manipur State ge peting ketiebe ne zat kena ngki menai Kuki makak ge keleu ze kebuak ze bambe ze chuna rei kachangbe mâ du tesi ze i mak ze lamui re lei ze sa lei. Zai Manipur State ge aize zat kena kakge kakeleube ze kachibe pat dai ze bambibe ziegene chunane district mengeu ge ze curfew ze kai gai kakdai de lei ze sa lei. Zai aize curfew kai gaibe ze Bishnupur, Kakching, Thoubal, West Imphal zai East Imphal ge ze curfew ze kai gai zai chirun mak ze tingtie bambe lui ze Indiaram gu sipai pezat kecham kechambe CRPF, Assam Rifles zai chirun mak ze Manipur State gu police chibe ram zu du tingtie penui tâ ngeu tew ze bambe lui ze penui du ze kai gai kakdai de lei ze sa lei. Pelam zane chunagene aize district mengeu ge runne penui curfew kai gai da kane leu ze du ranpat dizai nane aisone du penui kai hang dai gu rei zai ranpatbe ze lu gai lak tibe ziegene curfew ze chunagene kai ntu gai lu ze hezat kena kakge ze tesibe teiwang kelu ra hanggene heta ze tew ze lamui de lei. Zai mina kekieme ne chige Manipur State ge kakeleube ze politicals du ze tei ntuk ze lamui lei daze aibe lam ge ze kakeleube lam ge ze anui politicals du ze tei herua mak leune i lei. BJP mpeu ne sia mei nung ne Congress peu ne sia meibe ze anui ziemmena lung ze chî kam makbe ziegene mi dage confirm fix bam lei mak dezai nane aigumbe ze mâ kesiabe ramme ze anui melung ning gene sa mak leune i lei. Ngkau tâtewbe ne lau dizai nane Manipur State lei ze anui ram India kedei lei zai mau mâ ketew ze BJP ne rammei Congress ne rammei penui ne aize tew keleube tâtew dizai nane penui ze aize Manipur State ze India ram de herua ze bambe luneibe mak ze aize Manipur State ze pangtatbe ze penui luneibe ziegene aibe du ze penui acheu de lei ze du anui ning gai ra ge lamui lei daze aibe lam ge zane anui mi ne chînchi chiak ze metai ge confirm bam lei mak dezai nane political su ze tei ntuk zai tei herua mak leune i ra de lei. China kedei ge government job tew ze office tatbe hit dezaine iPhone du ze tei tâtew ta ra hangge China kedei gu government ne riakeu gai de lei ze sa lei. Zai mau mâ ketew ze nang ne chige iPhone ze tei lu office ki tat ra lei dezaine du China gene teleupatbe phone ze use tew ze zai tei tâtew ra lei. Mâ kedabe hela hela country gene teiwang teitatbe ramme ze tei tâtew mak ra lei ze sa lei. Congress Party gu leader Rahul Gandhi chuna ting ge European tebei ze tewtat de lei ze sa lei. Zai pa ze chi European tebei tewtatbe ge lang medai lang mengeu ne hela tebei tew gu zai country medai ge ze pa tebei ze tewwang gai gu lei ze sa lei. Zai Congress Party gu leader Rahul Gandhi European kedei chuna ge tebei tewtat tibe ziegene Bharat Jodo Yatra gu penui meeting tew ze ntau kanduibe ge pa wanglak ta gu de lei ze sa lei. Zai Rahul Gandhi chuna ge European tebei tewtatbe ge France kedei ge tat kai gu, Belgium kedei ge tat kai gu zai Netherlands ge tat kai gu zai Norway ge du pa tat kai gu lei ze sa lei. Zai namai hechitkeu zi 11 me dezaine pa anui ram India kedeime pa wang dai gu lei ze sa lei. Chunage Indiaram ge LPG gas cylinder medage leusi bamme hangge hai medai nsin gai zai medage leusi nggamme hangge haina nsin gai lube chângge petrol benai diesel le de zu nsin ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Zai aibe lam ge ze petrol benai diesel le nsin zai gas cylinder kansinbe zane wang dai rabe tingkum kum 2024 kum ge election kedibe bam rabe hanggene ra nnum gai lei ze sa lei. Brazil kedei ge chuna ting ge tingsia zai tingrui nduabe be ziegene natri gumbe wang ze pelam ta di ze lamui de lei ze sa lei. Zai Brazil kedei ge kunta 24 lungki gene mina 22me penui keringbe ze ga gai di de lei ze acheu zai chirune mak ze hechaiki ramme du tebei du du tew nrui hereu di ze lamui de lei ze sa lei. Hedui ki kesang dibe ziegene chunage Brazil kedei ge ze Mai hechitkeu zi 8 kum 2023 rimai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangkane aigene lui ge ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsangne pi gai ze ngking gai bambe be ziegene tuan di de lei zai i ahang i mak ze bambe be ziegene Zeme News karchibe rasam Zeme mangka ze pau lak ze bam de lei. Kane leuse du ningnui haimena ze milung sia gai mak ze video du ze like, subscribe, share tew kam gai ra hangge kiam gai de lei.